Bienvenidos a Animal Crossing en la vida real. Volvemos a otro episodio de Animal Crossing de la vida real. Acabo de encontrarme una hacha y ahora voy a ver si me caen algunas cosas de este árbol. Bueno, es difícil porque estamos en la vida real, pero en Animal Crossing es mucho más fácil. Si no sabéis cómo se hace una hacha, es con 5 troncos y uno de piedra. Pero las vistas son geniales.